Hey guys, welcome back to my channel. So, kali ini aku akan membuat tipe-tipe cara bermain slime. Dan juga ada tekstur, dan ya ada yang tekstur, ada koleksi ya, itu doang dari video. Oke, let's get started. Tapi jangan lupa di like, comment, and subscribe. Di share tutorialnya ke teman-teman. Subscribe ke channel. Oke, yang pertama ini itu normal ya, karena aku nggak bisa mendapatkan dalam tulis-tulisan. Jadinya yang ini aku punya warna pink. Dan gaya jelly slime gitu, tapi gak begitu jelly, kayak Bero of Slime aku ya. Oh ya, maaf banget, ntar kapan-kapan aku bikin tipe-tipe cara bermain slime, tapi ini yang parodi ya. Tapi itu yang parodi, yang ini lagi nggak parodi karena nggak sempet parodinya. Kalau kalian mau tahu bahan-bahannya, tinggal beli aja ya. Karena ini maaf banget ya, kalau slime-nya itu tuh bagus banget. Oke, yang ke satu normal. Wah, bagus banget slime-nya. Baru tahu slime. Ini ada di sini. Ini lihat di Instagram, aku ngeliat mainannya kayak gini juga, tapi namanya slime guys. Buruan deh. Bentar. Jadi. Maaf guys, karena tipe-tipenya repot jadinya. Oke, video aku begitu aja ya guys. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Thank you for watching next video.